Талун Сыктывкарса аэропортын вочаалісны республикаса сборнӧй, мый бура петкӧдчис торъя олимпиадалӧн ӧтувъя ворсӧмъясын. Сэтчӧ пырӧдчӧны нёрпалысь атлетъяс. Ордйысьӧмын 18 вермасьӧм, лызьӧн исласьӧм да кокни атлетикасянь лым ступаясӧн котралӧмӧдз. Я выступаю по спорту лёгкая атлетика. Ме петкӧдча кокни атлетикаӧн, меным 42 арӧс. Ордйысьысьяс пӧвстын ме медыджыд, босьті коймӧд да мӧд места. Очень грандиозные соревнования. Зэв тӧдчана ордйысьӧм, мунӧны нёль вонас ӧтчыд, тайӧ йӧзкостса тшупӧд. Таво вӧлі ставроссияса. Волісны 59 регионысь матӧ 2000 спортсмен, а нӧшта Белоруссияысь гӧсьтъяс. Йӧзкостса торъя олимпиада кӧсйисны нуӧдны кольӧм во. Ковид да политическӧй лоӧмторъяс вӧсна мӧвпалісны нуӧдны эз Россияын. Таво турнир пансис, вежсис сӧмын нимыс да содтісны гожся дисциплинаяс. В связи с отменой международных соревнований. Йӧзкостса ордйысьӧмъяс миянлы тупкӧны. Та вӧсна Россияса спорт министерство зільӧ вӧчны миян спортсменъяслы ас ордйысьӧмъяс. Республикалы тайӧ зэв тӧдчана, ми ваим уна медаль и дасьӧсь уджавны водзӧ.